Et salut Fabulous Fat Biker. Aujourd'hui on se retrouve pour une petite vidéo tuto sur comment retirer, tu sais là, le cloc-cloc là, quand tu prends un gravier ou un petit trottoir, une petite bûchette là sur la route là, ça fait cloc-cloc-cloc à chaque fois. Ah non, parce que là j'en ai marre. Et bah aujourd'hui je vais te montrer comment qu'on fait pour le retirer, et également aussi on va fiabiliser du coup le contrôleur, parce que ça évitera qu'il tape sur la carlingue du pédalier. Allez, on se retrouve tout de suite à la maison, c'est parti. À bicyclette, nous étions quelques bons copains. Avant de commencer toute manipulation sur le boîtier du pédalier et le contrôleur, vous vous assurez surtout que la batterie elle est bien sur off. Au pire des cas vous la retirez, et pour être sûr vous essayez d'allumer le S26 sur votre fat bike, parce que ça c'est une manipulation qui est valable pour tous les vélos électriques où le contrôleur se trouve à l'intérieur du boîtier de pédalier. Une fois que c'est fait, on s'équipe d'un petit cruciforme, 6 vis à extraire, c'est parti, on y va. Hop là, une fois que c'est fait, donc que les 6 vis sont retirées, enfin sont dévissées plutôt, tu viens retirer, hop là, ton petit cache. Alors attends, hop là, il y a encore une vis qui est restée un petit peu serrée là-haut. Là. Bon, fais pas ça dans ton jardin pour éviter de perdre les vis, sinon c'est une vraie galère, tu vois. Moi ça va filer dans mon garage, tant pis si ça tombe par terre, sinon tu peux les retirer proprement, pas comme un schlag comme moi. Voilà comment ça se compose à l'intérieur. Donc tu vas retrouver... Attends, hop là, on va faire comme ça, tac. Donc tu vas retrouver ton contrôleur qui va se trouver juste ici. Alors moi je l'ai fait en amont les gars, pour être sûr que ça fonctionnait bien, que je vous racontais pas de la merde. Tu viens le retirer gentiment, là. Et le voilà. Vous voyez donc là ici, j'ai mis 4 petits pads. Alors les pads, c'est des comme ça, tenez. Je vais vous montrer. Je les ai achetés chez Action pour 1,50 € environ. Font largement le taf. Et ici, pour pas qu'ils viennent taper sur la partie métallique devant, et ça c'est les petits pads que vous allez trouver aussi directement dans le petit kit fourni avec. Donc j'en ai collé un ici parce que en général il vient taper là sur la partie qui est un peu lisse là, sur la partie qui est inclinée. J'en profite parce qu'on m'a souvent demandé par email, ouais Fab, est-ce qu'on peut mettre une batterie 52 volts sur ce S26? Non, on peut pas, parce que lui, le contrôleur, il est conçu pour maximum 48 volts. Et si vous mettez du 52 volts, votre contrôleur risque de fondre et le fat bike de prendre feu. Si chez toi, t'as pas de petits pads, comme ça, ou t'as pas un Action à côté de chez toi, c'est des petites mousses qui sont vachement denses, qui sont pas poreuses. Et si vous avez un peu de la flotte qui rentre à l'intérieur, ça évite que ceci fasse absorbeur et créer de l'humidité à l'intérieur. Vous pourrez les fixer aisément avec un petit pistolet à colle. La super glue, franchement, je suis pas très chaud. Ouais, pistolet à colle ou peut-être pâte à fixe. Mais je sais pas à quelle température le contrôleur peut chauffer. Alors la pâte à fixe, ce sera en tout cas mieux que la super glue en tout cas. Mais mettez pas la super glue, non, ce serait une très mauvaise idée. Une fois que c'est fait, donc que tes pads sont mis, tu viens le refixer, ton contrôleur gentiment à l'intérieur de ton boîtier de cadre. Là, tac, tu vas doucement, pas comme un forain. Là, tu vérifies si ça toque. Tu vois, là il y a un petit toquage. Qu'est-ce que je viens faire? Sans mettre de la colle, sans rien. Hop, je viens glisser ma petite mousse que j'ai découpée au préalable, pas trop épaisse, pour pouvoir le rentrer aisément. Et bloquer le contrôleur. Hop là, tiens. Alors, je vais le ressortir, ce sera encore plus simple. Alors tu vois, ici j'ai mis ma petite mousse pour éviter que le contrôleur vienne taper sur la partie métallique du boîtier de pédalier. De cette manière là, du coup vu que le contrôleur viendra plus frapper sur le métal, du coup tu vas aussi prolonger sa durée de vie et plus entendre ce foutu cloc cloc cloc. Ah, je fais vachement bien le bruitage. Une fois que c'est fait, tu appuies tout doucement sur les câbles, pas comme un bourrin. Et bête et discipliné, tu reviens fixer ton petit cache là. T'oublie pas de mettre les rondelles avant. Et on refixe le tout. Voilà, toutes les vis sont correctement serrées.
on se retrouve en test et on voit ce que ça donne. A tout de suite les gars. Bon les gars, on se retrouve pour la vidéo test, pour être sûr que le contrôleur, écoutez, bouge plus. Voici le terrain sur lequel on va pratiquer. Voilà, un peu de bosse, de la terre, voilà, de l'herbe. Là-dessus ça rebondit pas mal, hein, donc en général vous entendrez les fameux cloc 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 cloc. On part pour le test, c'est parti. Bon. Oh putain. Bon, je tiens le vélo d'une main les gars. Ah, vous m'excuserez d'avance. Je vais vous montrer. On n'entend plus le bruit, hein. Regardez ce que ça donne. Je zoome. Je te montre le contrôleur. Nickel ou pas les gars? Là le bruit que t'entends en fait c'est à la fourche à l'avant. Comme elle a le typhus, laisse tomber, je vais la changer de toute façon. Bon, j'espère que cette vidéo t'aura plu et qu'elle aura pu t'aider. Sur ce, je te souhaite de passer une bonne journée ou une bonne soirée, ça dépend à l'heure à laquelle tu regarderas cette vidéo. On se retrouve pour un prochain tuto, et que je pense qu'il va vraiment te plaire celui-là. Ce sera sur la suspension centrale, comment l'assouplir et la rendre beaucoup plus agréable. Tu verras, ton cul va me remercier. Allez, salut les gars, bonne journée et à bientôt. Tchuss. Non mais oh, tu vas pas te barrer comme ça, hein. Tu vas mettre un petit pouce bleu, un petit commentaire, et tu t'abonnes, hein. Oh.